Ah, mak ko. Ah, ketahuan mak ko. Lah puber kau ko. Apo cincin weh untuak dalang-dalang ah, mak ko. Karajoan mak lah yo, mak lah. Ah, tu dua tiga. Ah, manga, Mak? Ah, ketahuan. Tanang, tanang, tanang. Ah, lah mulai, Mak, lah mulai. Lah parah. Oh, lah mulai puber, Mak, ketahuan, Mak. Ah, manga, Mak? Ah, ngaji, ngaji dulu, Tan, Mak. Caliak lu. Oh, yalah. Ndak, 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 ndak. Ndak. Manga, Mak? Eh, ndak. Urang gaduah, Tan, Mak. Urang ma, Mak? Urang ma nyo, urang ma nyo? Rasio, rasio. Urang ma? Rasio. Gadih apo jando? Gadih apo jando? Caliak lo. Sutan ndak buliah tahu doh. Ndak. Caliak lo. Ndak, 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 ndak. Caliak lo. Indak. Aku curiga mak aku. Ndak, ndak, ndak. Awak ka bini je lah ya. Iyo, iyo je lah. Ado kamanakan datang ah. Wah. Iyo, iyo, iyo. Mati lo, mati lo, mati lo. Ketahuan. Mau dah. Caliak lo. Ndak. Caliak lo ah. Caliak, caliak. Indak. Caliak tu ha. Indak. Caliak ado ha. Jadi ketahuan, Mak. Ah, aku sia aku dekat mek ka. Eh. Di ma nyo, Mak, urang ma nyo? Eh, rasio dah, jan sampai tahu urang. Iyo je lah. Dih. Oh, kuliah. Ah, berarti ndak urang kayo doh? Ndak, ndak paralu kayo, penting elok, rajin masajik. Oh, iyo, Mak, dakek-dakek lah masajik, dah, Mak, lah tuo, ka bini ajo lai. Itu ndak bini ka sorang nyo, Mak? Eh, ndak ba rancak nah, ndak ba rancak bini, ndak ba rancak tu. Ah. Iyo lo, Mak. Wah, ka surau lai. Ka surau kan lah, urang ngaji tu ah. Nah, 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 nah. Kau apo, Mak, wah? Bilang lah, wah. Eh, ko rasio, wah, jan tigo tahu lah, kurang.